E tabata asina yama vakminister caba den gabinete Henny Eman. E minister nobo di Finanzas ta kere cu tin cierto bentaha ora bo ta un minister cu no tin un signo politico. Den su funcion nobo, Angel Bermudez ta tene cuenta logico cu e ideanan di gabinete Eman y su maneho ta parti integral di e programa di gobierno. 25 aña pasa, 26, 27 aña pasa, mi tabata vakminister caba den prome kabinet despues di Status Aparte. Mi a keda sin ningun relashon partidario, anke ku na 2009 si mi tabata un ratu parti di e partido di e tempu PPN komo un support ku mi a duna nan. Pero despues di esei mi a bai den sektor privá i último 20 aña mi a biba afó. Mi a biba afó di Aruba, mi no a bota ni mes. I pa mi esei ta duna mi tòg laga bisa e espasio profeshonal di por defendé mi opinionnan ku ami ta kere ta bon i mi ta kere ta den diskushonnan ku otro bo tin a base di argumentonan sano, bo tin ku purba di konvensí e otronan ku esaki ta e ruta ku nos tin ku bai, pero mi no ta tema di esei.